Ginbalaan man han Ginoo. Aw, gumasa hi Satanas. Kastigado. Di ba? So, amo gihapon kita nga mga alagad han aton Ginoo, amo ito siring ni Apostol Pablo na ayaw kamo pagpalimbong kay sometimes kasi namasing man an aton rason, diri man maraot pakigsangkay, di man talaga maraot an pakigsangkay, kay sangkay man naton tanan, di ba? Pero an pakighugoy-hugoy naton, hugoy-hugoy ha Waray-Waray. Kun ano it ibinuhatan. Upod-upod. Binuhatan, bubuhat gihap. Kumbaga, an pakig-upod-upod, ibig sabihin na barkada na gud nimo, an pakig-upod-upod, an pakighugoy-hugoy, makapadaot gud sa maupay na pamatasan. For example, didto nahitabo ha Samar, Migsunan, may-ada didto bata na, siyempre, bata, nadadara man ha simbahan, gintututdoan. Pagtutdo ha ira, dida an maupay na mga pamatasan. Pag-uli didto ha ira, nakabati an nanay na nagbuyayaw an bata. Di sumiring an nanay, "Amo ba ito gintututdo ha iyo didto simbahan? Pagbuyayaw. Sursimba kamo didto tapos amo ito iyo naikakat-unan." An usa la ta pastor, hi Pastor Agner, sumiring liwat. "Sister, waray gad tututdoi didto simbahan pamuyayaw. Diin man ito nagpapakabati? Ada ha iyo na mga ginikanan. Kay gulpi kamo na nabuyayaw." Di ba? Tinuod diri? Tinuod. Aton mga sangkay, aton mga barkada. Dinhi ha aton, waray may gintututdo na maraot, mga igsoon. Pirmamente maupay kay an aton tumong na magin matadong an tawo, makasulod kita sa ginharian han Dios. Maluwas kita. Pero hain kita nakakakuha iton, mga igsoon, adto ha palibot. Testingi naton, bisan gaano pa nimo ka kamarig-on dida pagpangalagad ha Ginoo, mag-upod-upod kan mga Hentil. Ikaiha it imo kayakan, amo na gihapon, di ka nakakabantay. So, that's why, mga igsoon, an wisdom, an diosnon na kahibaro, nagproprotektar ini ha aton. Nagproproteksyon ini ha aton na diri kita makasala kay pag-ada na ngani, nahibaro na kita, uy, sayop ini. Mali ini hiya. May-ada ngani iton dida, may-ada ngani iton kampanya dida Facebook, ano, na nasiring na, "Think before you click." Oh. Di ba? Pamalandunga anay kun ano it imo ginpipinamidlit dida, sanglit damo naha-hack. Damo an mga, may-ada an mga nakakasuhan, damo an mga nagguguba han mga dungog kay adto man an Facebook, ma-click man na ini. Tik! Pag-click ito niya, kita dayon ha bug-os kalibutan dayon. Ay, kuan na mo ini, sugad dida, wa na. Di ba? So, i-think anay naton. Hunahunaa anay kun ano it epekto ito niya. May-ada la ako nabasa nito. Think before you ink. Ano, think before you ink, mga igsoon. Hunahunaa anay bago ka magpatato, ink man.